kaLuke ku-24 uverse 45 sime ku-47 sibe sesifunda incwadi kaYohane chapter number 2, First John chapter 2 la verse besifunda izo. Sithetha siyabamukela bonke abaqala banathi ngegama lenkosi yethu Yesu, amen. Sijonge indaba yenguquko, ukubaluleka kokuba umuntu lo angene ekukholweni kokuguquka. Sifundile ke izolo incwadi kaYohane chapter 2, First John chapter 2, somfunda chapter 1 verse 8 up to 10. Cela siqale kule ncwadi kaLuke. Kule ncwadi kaLuke 24 uverse number 45 sibe 47. Wazake wazikhanyisela ingqondo zabo ukuze baziqonde izibhalo. Wathi kubo, kubhalwe kwathiwa uKristu umelwe kukuthi. Wazikhanyisela uYesu ivale yakho. Wazikhanyisela uYesu ingqondo zabo ukuba abantu baziqonde izibhalo. Ukuthi lo gama uYesu wayehleli nabo babeziva isibhalo kodwa bengaziqondi. Xa uYesu ke ezawuhamba ke ngokwenyuselwa wabakhanyisela, sithi isiXhosa esidala wabavula ingqondo, wabakhanyisela ukuba baziqonde izibhalo. Funda ke. Wazake wazikhanyisela ingqondo zabo ukuze baziqonde izibhalo. Wathi kubo, kubhaliwe kwathiwa, wakuba ezivulile ingqondo zabo waqala ke wathetha ngesibhalo. Wathi ke esibhalweni kubhaliwe. Wathi kubo kubhalwe kwathiwa uKristu umelwe. Izibhalo zibhalile zathi uKristu umelwe ukuthi eve ubunzima, ukuba eve uKristu ubunzima, abuye avuke akugqiba ukubuva ubunzima, abuye kwelabafileyo, avuke ngomhla wesithathu. Uthetha uYesu into eseyenzekile, kodwa abafundi abangayiqondi uba kutheni uYesu afe engunyana kaThixo. Uthi kubhaliwe kwimibhalo eniyifundayo, umelwe uKristu eve ubunzima, ngosuku lwesithathu avuke uYesu. Ubhaliwe kusithiwe, enye into ebhaliweyo yiyole, zawuthi egameni lakhe zivakaliswe kuzo zonke iintlanga. Ezi ndaba zindaba zenguquko egameni likaYesu. Nayi message nakumyalezo ekufuneke ugqibe ilizwe lonke. uYesu xa izamnyuka wayishiya imessage emayishunyayelwe ngabafundi bakhe emhlabeni. Funda isiXhosa esidala. Umyalezo uYesu owathi mawushunyayelwe ngabafundi bakhe wawushiya. Ithi iBhayibhile uYesu wathi kubhaliwe kwathiwa egameni lakhe, abashumayela egameni lakhe bamele
kukuvakalisa iindaba zenguquko nezoxolelo lwesono. Fundi, Wandula wayivula ingqiqo yabo ukuze basiqonde. ngoba abantu bayakwazi ukuthi isono sithintela intsebenzo kaThixo makowuthi uyishaye, kodwa basiqhubeke nokudla isono. Kusho ukuthi aba bantu ingqiqo yabo ayivulwanga. Abantu bayayishumayela into ephilileyo, baphila into engaphilanga bo, bethabatha kwimibhalo. Na uYesu ke wayivula ingqiqo yabafundi xa izawuhamba. Fundi, Wandula wayivula ingqiqo yabo ukuze basiqonde. ukuze babe nokuziqonda izibhalo. Wathi kubo Kubhaliwe ngokunjalo umelwe ngokunjalo uKristu. ngokuba uKristu lo eve ubunzima. Umelwe ngokunjalo uKristu ukuthi eve ubunzima abuye afuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu. nokuba uvakaliswe egameni lakhe. Nokuba egameni likaKristu kuvakaliswe. Inguquko. Into yokuqala efuneka ivakalisiwe inguquko. Sichaze inguquko njengokutshintsha kwengqondo yomuntu okubandakanya khona ukutshintsha kwezenzo zakhe. Umuntu xa iguquka akathi kube bekade ngena nkonzo kuthiwe ke ngokufumene inkonzo kuthiwa uguqukile. Akaguquki ngoba sehamba inkonzo, funeke aguqulwe ingqondo yakhe abe sebandakanya loo nto yokuguqula kwengqondo. Kuguquka inhliziyo, kube sekuguquka ingqondo yakhe, kube sekubandakanywa ukutshintshwa kwempilo ayiphilayo, ukutshintsha kwedirection. Xa ebesiya le indlela zakhe zibheka ngapha, uyatshintsha xa iguqukile abe sethena ebheka kweli cala. So izinto ebekade sibona ngapha akulindelekanga uba zibonakale kuye xa ibheka kweli cala, ngoba lo mntu uguqukile. There are 5 steps sokuya eguqukweni. Umuntu xa iguquka une-stages azihambayo zenguquko. Chapter 1 John, 1 John chapter 1 verse 8. Xa umuntu eguquka ubonakala ngale yokuqala. Uyakonfesa, uyavuma izono zakhe, uyazivuma, uyazixela. 1 John chapter 1 verse 8 and 9. Incwadi kaYohane yokuqala chapter number 1 verse number 8. Yes. Asithi asinasono siyazikhohlisa. Asisithi asinasono siyazikhohlisa. Asinanyani impela. Mamela ithi iBhayibhile, asisithi asinasono uKristu engekho uyazikhohlisa. Ithi iBhayibhile asinanyani impela. Kodwa ukuba izono zethu siyazivuma, ngoba xa uzoguquka funeka uvume izono. Si-steps sokuqala, confession, ukuxela izono zakho. Awukwazi ukuthi uguqukile kodwa izono unamahloni ungakwazi ukuzazi, ngoba ngeke uguquke ungazazi izono zakho. Ukuba siyazivuma izono zethu, ngoba siyazivuma izono zethu, uThixo uthembekile. kufuneka uzivume izono.
Siyevana makholwa. Ziyavunywa izono xa usiya kuThixo. Wena uzivuma, tyhini ndingumoni, ndenze kakubi. Ukuba uthi uyazivuma izono zakho, hamba. uThixo ke uthembekile kwabazivumayo. Thembekile uThixo kubantu abazaziyo bazivume izono zabo. Ubonakala elilungisa uThixo kubantu abazazi bandonile. Wasixolela izono zethu. IBhayibhile uyasixolela uThixo izono zethu. Asihlambulule kuko. Aphinde uThixo amhlambulule kuko konke lusivumayo. uSathane uthi xa ithetha athi akekho ngenaso. Ayifihle le vesi yokuba osivumayo. Uthembekile uThixo. Abantu abaguqukayo babonakala ngokuzivuma. Uamen ukhona. Siyavunywa. Kulula ke ngosokhonza xa udibana nezinto ezi-challenges odibana nazo eziwurhuqele emva. Uba ungakhonzi ungcolile. Ungakhonzi unebala. Ngoba wangena kakuhle. Yonke into uYesu athi ke kufanele babuvakaliswe egameni lakhe iindaba zenguquko. Okwesibili kuvakaliswe egameni likaYesu uxolelo lwezono. Futhi thembekile lilungisa uThixo. Kodwa ukuba siyazivuma izono zethu. Kuba nje izono zethu siyazivuma. uSathane usebenza kakuhle xa sizifihlile. Ncwadi yemizekeliso chapter 28 verse number 9 no 10 no 13. Ukuqala istep sawuye kuqhubele you confess your sins. Okwesibili kufuneka uzazi izinto ezirongo ozenzileyo. Acknowledge wrong. Izinto ezirongo kufuneka wazi uba yintoni le endiyonileyo. Kufana nokucela uxolo emntwini. Sulucela uxolo umenzelele. Yazi le nto uyoyixelela uxolo. Akafuneka umuntu othi xa ithetha athi ndilone uba mandimxolele uba kwehle umsindo wakhe. Yazi ithi noma ubuyenzile loo nto uphinde uyikhumbule uba kanene yintoni le ebangela balimane kangaka. Siyeva susucela uxolo ngento ongazazi uba wonile. Yazi uba wenzeni. NakuThixo ke suvele uthi ndicela uxolo kanti awuzazi uba wenzeni. Fana nabantu baphakamisa izandla umshumayeli enkalo beshumayele besindiswa bethatha uJesu kanti abazibonanga izono zabo. Njengoba bephakamisa izandla zabazazi babangaboni. Futhi umntu azivalayo indlebe zakhe. Umuntu ovala indlebe zakhe. Mizekeliso chapter number 28 verse number 9. Umntu azivalayo indlebe zakhe kuwo umthetho. Umuntu othi xa ethetha uThixo umthetho wakhe enza ngathi vanga. Umthandazo wakhe uyanyanyeka kuThixo. Kusho ukuthi umuntu ongayenziyo lento ifuna uThixo uyoqa ithandaza uThixo uyonyanya. IBhayibhile isikhozo esidala lisikizi umuntu othandaza edelela uThixo. So umuntu othandaza engafuna ukuyenza into ayifunayo uyonyanyeka phambi koThixo. Kodwa umuntu othi xa evile
awuthathele ingqaleko umthetho kaThixo. Kuthi kufana nomzali. Umzali xa iqeqesha abantwana bayala, abantwana bayenzayo into ethethwa ngabazali babo. Bahlala kamandi, ikhaya iba likhaya elifudumeleyo. Kuba mandi khaya emntwini othatha imiyolelo kuyise nonina. Kodwa emntwini ongayenziyo into efunwa ngumzali wakhe, liba libe likhaya. Futhi alishiye ayohlala ebhayibhini phandle, esithala ke lilihle lifudumele. Because izinto ezibekwa apha ekhaya akazenzi yena. Number 2, ubukeka njengomuntu ongafunwayo kowabo, umuntu ongamphulaphula uyise nonina. Kodwa umuntu othatha imiyalelo kutata wakhe nomama wakhe bamande ekhaya. Ikhaya legqitha imizi yonke, noba ekhaya kuwakhiwanga, kodwa kuba mandi kweli khaya liphuma kulo linoronda volo yi-1. Because into ethethwa ngumama notata yayenza. Kufana ke noThixo, xa uThixo ungamthobeli kuba ngathi akekho ekho. Futhi ube ngathi uThixo akakufuni ekufuni. Because uThixo akakhethi buso bamntu. uThixo akenzanga abantu abathile wabathanda kakhulu. uThixo ufavor abantu abamphulaphulayo. Umuntu ofa uThixo ngeke angene kwihlupheko abantu abangena kuzo. Abantu abaziqhelanise nokulenza ilizwi likaThixo bayasithola ibenefit zelizwi likaThixo. Kodwa abantu abatheshela umyalelo kaThixo bayasafarisha. Ngoba uThixo usinqanda esonweni, esazi uba isono siso esizisa isiqalekiso phezu komuntu. Isono sizisa inhlupheko ebantwini. Futhi isono siso esenza sibe nezinto esinazo namhlanje esincwina zizo. Na uThixo ke uyanqanda osivumayo, odelela umyalelo kaThixo noma uyathandaza, uyonyanywa uThixo. Ulisikizi xa isithi bawuwethu osezulwini engawugcinanga umyalelo kaThixo. Verse number 13. Ofihla isono sakhe akabi nampumelelo. Isono asiyonto yakufihlo. Isono ayonto ofuneka uba uzifihle xa usenzile. Noba ngabe uJesu wawumamkele, sukhathwa nguSathane othi bazawuthini abantu. Because isono sisebenza ngamandla xa usifihlile. Kodwa isono esivunyayo siphelelwa ngamandla. Usale niyathanda into wasikhonze sifihlele abantu izinto esizizo. Silibala ukuba uThixo akho nto angayaziyo. uDavide noba ndingangena entsukuzini yehlathi ndicinge uba ndindodwa uthi wena kaloku Thixo kuloo ndawo. Noba sendibalekele abafileyo wena Thixo lapho. So there is no place ongazifihla kuyo ungabonwa into oyenzileyo. So that's why iBhayibhile lithi solution yokuba sincedakale kukuzivuma. Osifihlayo isono sakhe. Funda. Umuntu osifihlayo isono sakhe akabi nayo impumelelo. Abeke wasivuma. Akade asindiswe tatumanya. Uyalulinganisa usindiso. Akade alwazi uthando lukaThixo. Akade afike kuthando lukaThixo. Akayazi incasa yokusindiswa. Osifihlayo isono sakhe. That is why kulula ukwebiwa luthando lomfana, because awulazi uthando lukaThixo. Kulula ukumdelela uThixo ngoba awufikanga elwazini lwakhe.
ngenxa yokufihla isono. Umuntu mayiguquka noba waguquka ebulela abantu kufuneka evumile. Kufuneka lo muntu lowo avume aphinde akwazi into abandenze rongo engacelela abantu eguquka. Malibonge igama lenkosi. Awuphumeleli ngoba uthandaza, uphumelela ngoba uconfessa, because umkela izono zakho kukwenza ube relieved, ukhululeke. Ngoba isono siyamcinezela umuntu, isono simenza abe nomvandedwa umuntu, isono simenza angaphumuli umuntu, isono sikwenza ube nengcwako, isono soze ube naxolo kahle mpeswami. Aweneni nabantu abakuzalayo uyabasola, nabantu ozalwa nabo obathandi. Isono siyawucinezela umphefumulo womuntu. Yona nto le ntombi yaseSamariya eyathi seyikwazi uba namadoda amaningi, kodwa ithi kayixelelwa ngezinto ezenzileyo. Ivele iphume le ntombazana ingene esiqekweni. Wozani nibona indoda endixelela izinto endake ndazenza. Ngoba izinto ezisinda umuntu zizinto ezenzileyo. Uyabona izinto ezingumkhonto nezilimaza umphefumulo wakho zizinto ezenziwe nguwe. Azinamandla izinto ezenziwe ngabantu, kodwa izinto ezenzileyo, ngoba izinto ezenzileyo awuzithethe. Izinto ezenzileyo uthi zakuhlazisa. Kuyizinto uSathane endisa umuntu zona. Athi kayigqiba ambuyisele ezingqondweni, ambuze uba nesilwane ngeke siyenze le nto. Na uma usindiswa-ke uzosindiswa ilizwi likaThixo likuvula ingqondo, uzibone izinto zenzileyo ububi bazo. Kodwa ungamvumeli uSathane uba ezi zinto uthi uyolala nazo ungasithethanga. Uyavuma, uThixo uyaxolela, uthi kunenceba. Uthixo uyaxolela. Uba abantu bayakwazi ukuxabana balungisana bengenanceba benjalo, uThixo uyaxolela. Akaxoleli ngapha kwethuna, uxolela ngapha. That's why iBhayibhile wazisa uYesu kweliqala ukuze thina sifuna uxolo noThixo sibheke kunyana wakhe. Unyana wakhe asihlambe ngegazi lakhe ukuze sibe right noThixo osifihlayo isono sakhe. Akabi nampumelelo. Awuphumeleli kule nto uthi kuyo, awuphumeleli na physical. Isono siyabudodobalisa ubomi bomuntu. Ngiyanezabaza. So siyabudodoba sibenza kuhambe kancane ubomi bakho isono. Futhi Fihla isono sakhe. Asifihla isono. Siyevana makhono. Asifihla isono. Isono sawusenzile sivulela imimoya engcolileyo. Isono sawusenzile sivulela imimoya engcolileyo kuwe. Isono xa uthe wasenza isono sikwenza benovalo lokufa, ngoba umvuzo waso kakade kukufa. Xa ungena esonweni usube ungena kwi-kingdom of darkness, ungena ebukumkanini bobumnyama. Ayehlwithwa amandla akho. Isono sikuthanda ukuhlayelwa, sithanda ukufihla. Isono siyabunqamla ubudlelwane bakho bunabo noThixo. Siphinde isono sikwenzela injaba nabantu, uphile unabantu ongabafundiyo nokubabona.
abanye ngabafowenu, abanye ngoodadewenu, abanye zicousins zakho, abanye ngoomakhekhe. Weva ukuthi uhamba nzima nje, ubulawa ngabo. Akekho ubulawa ngabantu, akekho ubulawa ngabantu. Ibhayibhile ithi amandla okuphila komuntu uwabekela ulwimini lwakhe. Xa ubhiliva into yokuhluphekile, uhlupheka nyhani ngoba into oyishumayelayo. Xa ubhiliva into yokuyathakatha, uthakathwa nyhani because into oyithethayo. Xa ubhiliva into yoba sozube nto nyhani ngoba yinto oyiprofethayo. Amandla okuphila nokufa komuntu uThixo wawabeka. Ibhayibhile othetha kakhulu, ukuthetha kakubi ngawe uvuna ngento uyithethayo. Kodwa othetha kakuhle ngobomi bakhe uba yile nto ayithethayo. Funda. Kambe ke yena osivumayo ahlukane naso. Okwesithathu, xa uguquka funeka ubonakalise ukuzisola. Funeka ubonakalise ukuzisola. Mbi umuntu othi enze into etathi xa idisiplinwa esenziwa into angakwazi ukuyibonakalisa uba ndiyazisola ngale nto. Ndiyazisola. Zisole ngento erongo oyenzileyo. Uthi ufuna ukubona uzisola. Into ebonakalisa uba uyazisola kukuba uyiyeke le nto oyenzileyo. Ukuzisola ayikho kukhala ulibe emveni kokuyoqhubeka nento ubuyenza. Ukuyibonakalisa le nto uba Nkosi ndiguqukile, ndiyazisola ngale nto ndiyenzileyo. Uyayiyeka le nto oyonileyo. Yindlela yokubonakalisa kuThixo uba ndiyazisola. Osifihlayo akabi nampumelelo. Qhubeka. Kambe ke yena osivumayo ahlukane naso wenzelwa inceba. Asivume, xa isivuma wenzela inceba. Ayikho inceba. Inceba ayikho ungasivumanga isono. Isono siyavula. Ubungcwele, i-holiness ayikho ngaphandle kokuqala sivume. Ukuba kuyenzeka kufanelekile into yoba ibandla libe ngabantu abamane bezivuma isono. Suyivumela into yokukhonza ungekho right kuba isipho sisebenza. Suyivumela isipho sisebenza noba ubheke esibokweni wena. Asibekelwanga wena, sibekelwa abantu. Awuncedwa sisipho sakho, uncedwa kukusihlambulula. So xa ungahlambuluki ukhonze uyithathe kancinci into eyenzekileyo kuwe, uhlabelele ungekho right, wenzela abantu, uzilibele wena. If ungabhupha uzawunconywa ngabantu ukuthi bilikholwa eli, kodwa ufe wena uzazi uba andenzanga kakuhle phambi koThixo. And ngapha kwethuna yonke into oyenze kwethu ayisebenzi xa inhliziyo yakho ingahlambulukanga. uYesu uthetha la mazwi kwincwadi kaMateyu chapter 5 verse number 84. Abantu abazobonana noThixo, Yesu uyaleza ke uba egameni lakhe simele ukukushumayela inguquko. Ukuze sihlale kamande enkonzweni funeke sihlale nabantu abaguqukileyo. Ukuze usindiso luhlonitshwe, uThixo alulanyelwe, funeke singene ngenguquko ekukholweni kwethu. Sakulahlekana nenguquko ephethe inhlambuluko, ephethe ukuzivuma izono, ephethe ukuzisola kwabantu abenze kakubi. Inkonzo iyaphela, kushiyeke izindlu zenkonzo.
Funda verse number 8. Banoyolabo banhliziyo ihlambulukileyo. Bantu abanhliziyo yabo ihlambulukileyo banoyola. Kuba bayakumbona uThixo. Ngifuna wazi ba abantu abahlambulukileyo inhliziyo bazawubona uThixo. Bazawubona uThixo. Osivumayo isono sakhe wenzelwa incebo, sivumayo asisiye. Lanto sithi kubonakalisa ukuzisola ukuba uyiyeke lento ubuyicelela uqobo. Uyavuma siya. Number 4, kufuneka uzicommit ekubutshintsheni ubomi bukathi buphila. Oh yes. Commit to change. Zinikele zixelele into yoba ngoku ndigugukile ngeke ndiphinde ndizenze izinto ebendizenza ndingekaguguki. Subuyela kulaa nto ozisole ngayo. Zinikele ekutshintsheni ubomi bakho. Suxhomekeke ecaweni bizawutshintsha ubomi. Nguwe efuneka ube nezi zinto efuneka ukuze umfundisi xa ephethe kunceda ancedisane nawe. Because izoba nzima ibe ngumfundisi ofuna utshintshe kodwa ungafuni wena. Ngeke utshintshwe inkonzo ungafuni ukutshintsha wena. Bantwana ngoba ungabathatha umntwana umserihebe uba makawuyeka ii-drugs, uba ngabe ii-drugs akafuna ukuziyeka uzawuya phaa athatha iipilisi ezamane ezifaka ngapha amane zithi xa ebuya emveni kokuphela ixesha uphumise ngalo phaa uzawubuyela kuzi drugs. Umntu utshintsha xa kunguye ngoku ofuna ukutshintsha. Nalapha evangelini uncedakala kuba wena uyibonile le nto uJesu akubonisa yona. Wayibona uba ndenze kakubi. Ube sewuzikhomitha ekubutshintsheni obakho ubomi. Ukusindiswa kusona into enzima. Ukusindiswa kufuneka ube ngumntu oguqukileyo. Guquka kukutshintsha kwenhliziyo nengqondo yomuntu ebandakanya ukutshintsha kwendlela yakhe. So which means ukuba uthetha ubuthetha ngezwi wangaziboni izinto ezirongo zenzileyo, wangazisoli, ngoba ngeke uzisole ungazibonanga uba wenzeni. UThixo lo ukubizela kuye esithi guquka nje yintoni wena oyiguqukelayo. Then bese usikomita Nkosi ndizawutshintsha, ndizawulwa nam kwezi zinto bendizenza, zawubuya umva. Then uyamkeleka umuntu emehlweni kaThixo, ngoba uma ukwamkeleka emehlweni abantu kanti uzawulahlwa nguThixo. Banoyo abahlambuluka inhliziyo ithi le Bhayibhile bayakumbona uThixo. Andiboni kukhona umuntu oyecaweni tata uJona yonke imihla echitha izimali zakhe echithela nje uba mangangcwatywe yicawa. Ngoba xa siphume ezindlini zethu sihamba le ndlela esihamba sifuna ukubona uThixo. Asihambi kuba sifuna ukungcwatywa, asizange zochitha sithukuthezi. Into esenza sithandaze, sinikele, sibe ngabantu abahlukileyo nababukelwa phansi ngabantu balo mhlaba. Sifuna ukubona uThixo xa sidlula kulo mhlaba. So yonke into esiyenzayo asiyenzeli icawe namntu, funeka senelise uThixo, kufuneka siplease uThixo. So xa uzopliza uThixo ke uThixo uthethe esazeleni somuntu, siphulaphuleke isazela sakho. Izinto ezikhonjwa sisazela zakho ziyinyani. Hey ziyinyani. So ubonwa ngabantu enkonzweni bathini unamandla kaThixo, sebekuthembile abantu, kodwa funeka uzazi wena uba umiphi nesazela sakho, umiphi nempilo yakho yokukholwa kuThixo. Yes, abantu babona iwesipha, nakuyiyo niwesipha phambi koThixo, nokuyiyo phambi kwabantu.
abantu babona umfundisi onceda abantu, ngaba uluncedo lapha kuThixo noba unceda abantu kuphela. Ngaba le nkonzo yenzayo usasetyenziswa nguThixo noba sewuzisebenzela. Ngaba le nto ndiyenzayo yokumisa amatente ndisayenza ngomgaqo kaThixo, ngokuthunywa nguThixo, noba sendiyenza ngokuyijwayela. Because bonke abantu abazawuvuswa nguThixo ngeke besebenza bephantsi kwegunya lakhe. Abantu once benze isono bayehlukana noThixo, awuzibuyeli automatically, uyaguquka. Banonoke abahlambuluke inhliziyo. Number 2, xa uguquka le nto uyenza ngenhliziyo uyanqinelwa. Xa uguquka unikwe umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele lo ayonto vele yehle nje kuba ubekwe izandla ngumntu. Umoya oyingcwele udonswa yinguquko oyenzayo. Yiyo le nto uYesu athi egameni lakhe, nayo imeseji reflection yayo. Abantu ke xa kuthethwa ngoguquko baye bantu semva. Imeseji yenguquko ayiyo yakudala, izawuhamba nemandla lide iyongena engcwabeni. Ibandla imeseji yenguquko, imeseji inhlambi yenguquko. Umculo uthi nevesi ithi bonke abanelithemba lokubonana noYesu bayazihlambulula. Bazihlambulula bonke. Apha empilweni yakho kusindiswa uzibona ukuba uyasondela kuThixo ngokuya umyika. Uzibona ngoba uba kude noThixo ngokumqhela. Kukho into efuneka ingakulahleki xa ungumntu. Xa ungena endlini kaThixo kukho umbilini, niyeva, uvalo elukubethayo xa ungena endlini kaThixo. Indlu kaThixo akufunekanga ifane neholo likamasipala. Funeka xa ungena endlini kaThixo kube khona uvalo, thatha umanyano. Xa ucelwa amangqina ube novalo. Xa uzoshumayela ube novalo. Xa uzokhona silida ube novalo. So funeke xa uzokwenza into kaThixo uyenze kube khona into elapha kuwe. Once kuphele laa nto yokoyika, uyiphele inkonzo, kwaye kumkile kuThixo. Ayosayini yakhula into yokulahlekwa kukoyika. Xa uzokwenza into uyenze into ungenavalo, uyenze into ungathandazi. Uzawuthi uplaniwe uzoemsa enkonzweni woyike. Ubunethandi yokwaziswa kwangoko uzile ukudla, uzilela ukemsa. Woyike ukuthatha umnikele inkonzo leyomnikele uyoyike. Because le nto uyenza egameni lenkosi uYesu. Ume kwiplatform enkulu. Abantu ke ngenxa yokuguquki baseboyike urhulumente. Boyike ukwenza izinto phambi korhulumente. Bangaboyika umdali wabo. God is greater than the government. Iphambili lithi abafazi ngexesha kusala uMoses yatumanyana bathi xa kuzozalwa ukumkani owisa umthetho wathi bababulawe bonke abantwana abangabafazi. Ithi iBhayibhile phaa kwasila kwaba khona amakhosikazi amabili. Ithi ayemoyika uThixo athatha iriski ukuba angababulala abantwana. Athatha iriski ngempilo yabo, athatha iriski ngomsebenzi wabo. Ayingami ma, because the fear of the Lord is the beginning of the wisdom. Ukuze asinde uMoses
wasizwa ukuzalwa ngekhetha kwabafazi. Yabona xa ibandla lingamoyi kuThixo lingangeniswa kugovernment ebubini. Siseso sizwe sitshone ekufeni. Kanti xa kukhona abamoyikayo uThixo siyasinda isizwe, ngoba aba bathatha iriski. Ukuguquka kuhamba nokwisola bese usikhomela uba Thixo andisabuyeli kulaa nto, ndifuna ukutshintsha. Lokhu ngayo yonke imihla konzwe xa ungakufuna ukutshintsha sozutshintsha. Funeka ube ne-desire apha kuwe yokulunga. Ndifuna indoda engcono, ndifuna ngumntu emphakathini ongcono. Ndaziwe kakubi kodwa ndifuna ukufa ndi-right. Funeka ube yi-history into yoba wawusenza esithile, ungayolala engcwabeni usenza into ubuthe uyiguqukele. Izenzo chapter 15 verse 8 sendiyavala na. Nkosi ngiyabheka kuwe, ngikunike impilo yami, maiphathwe njalo uyikhombe yona, makuphele konke kwami, ngikufune wena enhlizweni yami, enhlizweni yami, ngize ngikubone nami, enhlizweni yami, enhlizweni yami, ngize ngikubone nami, makuphele konke kwami, ngikufune njalo wena Jesu, enhlizweni yami, ngize ngikubone nami, ekupheleni koba ugqibile uba uyatshintsha, ube sowucela uxolo kuThixo ngezono zakho. Xolele Thixo, uyacela uxolo. Xa uthe wabetheka ungumzalwana, yivumele into yoba ndibethakele, futhi umcele uThixo uba akuqale phansi. Enye yengozi ebangela uba tata uManyana i-holiness iphele mabandleni yinoba xa kwenzekile lawa ndenza isono, ngoba isono esiyingozi kuwe xa ulikholwa sisono sokuba xa ungumntu wesifazane udibane nendoda, xa ungumntu ongumfana udibane nentombazana. Ithi iBhayibhile eso sono siyakukhupha ngokupheleleyo emzimbeni kaThixo. Siyeva uphuma tu uba ngaphandle. Uthi ke uThixo xa ithetha ngaso, uthi esa sono siyingozi kangangokuba silwa nawe siqu. Yiyo le mntu owenze into enjeya akabuyi, uyanzima. Woze lithi nimbuyisele, uyaqhubeka ayenze. Ngexesha sebuyile aqhubeke ayenze. Uthi uzabuye azazi uba
ndibuyele back to square one. Kulaa nto ndandifike ndiyo, ndingulaa mntu ngoku. Abe sesazi ndancedwa yintoni kanene ukuze ndibe ngumntu. Ndancedwa kukuzinikela kuYesu. Usala niyayivala le nto yokubuyela kuYesu ngokumamkela. Number 2, xa uguquka, inguquko akuthiwa udala uguquka. As long usenzakala ungena entweni, inguquko ihloloko i-available. Nansi into yahamba nenguquko. Xa uguqukile, ndiyadumanya into enzima ekulele amaphakhi. Ukuwa kwabantu, especially ukuwa komfundisi. Umfundisi xa ewile, uwa alale nomntu avukele kumfundisi. Yabona ke inkozi yoba umuntu athi ewile engumfundisi aphinde aqhubeke nokufundisa wakhe ewile. Yena akaqala phansi. Ngoba ukuze uguquke kakuhle kubonakala uguqukile, funeka uqalwe ngola hlobo wawungene ngalo. Ngoba kukho into ekuthiwa beguquke, kuthiwa guqukani ukuze nibhaptizwe. Niyaliva ndini? Kuthi apha ekubhaptizweni ke kuthiwa ziyangcwatshwa ezazono uzenzileyo. Number 2, ubhaptizo lwamanzi luphethe uzalo ngokutsha. UNikodimo wathotha uYesu wasothandaza. Wambuza into yoba ndingenza ntoni Nkosi ukuze ndizalwe ngokutsha. Wathi uYesu nantsi into ezakwenza uzalwe ngokutsha. Ukuze ube ngumntu ongenayo kokumkani wayebuza loo nto. Wathi uYesu uzalwa ngokutsha. Wathi uNikodimo ndingathini sendimdala kangaka ndikuyeke senzima. Wathi uYesu no, le nto kuzawube Nkosi ithetha le nto. Ithetha uba uzalwe ngomoya nangamanzi. Uyasokola xa uke wawa, waze xa ubuya wanesitephu oseqileyo. Oh yes. Awude ube right. Incwadi kaZekhele ithi xa ilungisa lisiya kulungisa ba, aliphinde likhunjulwe ethi ngelungisa. Nokhohlakeleyo xa ithi inkohlakalo yakhe akalandwa ngenkohlakalo yakhe. Loo nto iqala mhlophe nje uba once usiba ulungisa yavala ifayili yakho kulungisa. Xa ubuye waziwa ngoba kulungisa. Yona nto ke sokolisa abantu abake balimala bawa. Bathi bezama ukuba ngabantu ebebengabo kungalungi. Isono sine-pride. Umuntu okudle isono uba ne-pride. Izono zithi ngokukanye ulimeleyo sekwenza into ongcono kulabantu abangalimala. Siyathandaza nami. Nafuneke ngowazi into yoba kuba nzima ke ngotata umanyana uba abantu babhaptizwe ngamandla kamoya oyingcwele, because umoya oyingcwele akavela ahle nje, ufuna inhliziyo egqibhileyo. Into abayenzayo abantu bathola umoya wasesiqaweni. Umoya wasesiqaweni ungumfaith mission, ufana nomuntu wasefaith mission. Uzokwazi abazali basefaith mission qha, awuzubazi abanye abantu. Ubungwasi yasemzofoti uzokwazi abantu basemzofoti, African gospel njalo elo bantu uqonda kulo lilo. Also abazalwane abazibaluleke ebomini bakho ngabo uqondana. Now the Holy Spirit yena xa ifikile akazisi bantu basecaweni ukuxhumanisa nabantu ozohlala labo ehlukile. Now the real Holy Spirit awunohamba ungenaxolo, awunohamba ungakwazi ukulungisa. Cela sawuthandaza nami xa kwenzekile wafakwa entweni elihlazo nguSathane soba namahloni ma yazixelela ukuthi uThixo wandamkela ndandimbika kakhulu nangoku sendingcono ngoku. Yabona ke laa xesha ndandiqala ukukholwa ndandimbika kakhulu, ngeke uThixo angandimkeli ngoku sendingcono ngoku. Ndihlaselwe kukulimala ndiphambi kwakhe, kanti wayendifumene ndinjani ngelaa xesha lokuqala. Yakusiza ke loo nto uzazi uba wawuke wayifumana inguquko ekuqaleni.
Uba zange uyithole inguquko uqala ukholo, awuyazi sowuphakathi inguquko. Nansi into endizama ukuchazela yona. Alukho ukholo into engaguqukanga. Cela sibeke inyawo. Onke Nkosi yami ngoli sumo moya wami ihlanze ku wona manje ungenze Ufanele ludumo